19 er lor bann sem MBC, madam, misie, ou pe swiv nou zournal an kreol morisien. Nou pran konesans bann tit. Ex-CEO Mauritius Investment Corporation, Jitendra Bissessar, finn arete ek libere sou kosion gramatin sou enn sarz provizwar conspiracy to defraud. Ameliorasion fonksionnman bann lakres, ena bann konsiltasion pou amand Child Day Care Regulations 2022. Dan kad komemorasion abolision esklavaz, nou pou al dekouver sa dokimanter ki apel Mongalo, 240 Years Later, ki retras lorizinn bann esklav ki finn vinn dan Moris. Deor avek dife dan lotel dan Tirki, bilan finn ariv 76 dimoun ki finn mor. Mersi, madam, misie, pou fidelite. Apre larestasion ek liberasion kondisionel gouverner Labank Moris, Harvesh Seegolam, finn aret ek osi liber sou kosion ex-CEO Mauritius Investment Corporation, Jitendra Seegolam, Jitendra Bissessar, donk Jitendra Bissessar ki ex-CEO Mauritius Investment Corporation, gramatin anba enn sarz provizwar conspiracy to defraud. Litiz la tourn otour dekesman 1 milion dolar par MIC an faver Menlo Park Limited pou realizasion bann sondaz dan kad de bann dernie eleksion zeneral. Bann detay avek Kavin Tapesar. Apre plizier seans interogatwar sou lasipervizion ASP Dessoy a l'Anti-Money Laundering Unit, Central Investigation Department, ex-CEO Mauritius Investment Corporation, Jitendra Bissessar finn arete se matin. So arestasion lie a lanket ki port lor dekesman 1 milion dolar amerikin, ekivalan a anviron 45 milion roupi, an faver Menlo Park Limited pou realizasion bann sondaz dan kad eleksion zeneral 10 novam 2024. Dapre bann eleman lanket, enn premie reket Menlo Park Limited a oter 6,3 milion dolar finn rezete par board MIC le 17 oktob 2024. Deziem reket Menlo Park Limited a MIC a oter 1 milion dolar finn aprouve par board MIC le 29 oktob 2024. Sa tranzaksion la inn kapav port prezidis a Mauritius Investment Corporation. Jitendra Bissessar ti reprezante par Met Shyam Servansing e finn tradwir an kour intermedier de Port Louis devan mazistra Prashant Bissoon sou enn sarz provizwar de conspiracy to defraud. Li finn obtenir liberte kondisionel apre ki li finn fourni de kosion 250 000 roupi sakenn e sign enn rekonesans de det de 5 milion roupi. Lapolis pa'nn objekte a so liberasion, li ena toutfwa interdiksion kit lepei. Nou ti pe koz dan nou bann edision avan de bann negosiasion dan Lond lor bann Chagos finn abouti a enn dokiman final ki pou bizin avalize par bann kabine ministeriel dan Moris ek dan Langleter. E nou pe donn laparol aswar a lanbasadris Namira Naim, ex-konseyer ziridik dan Linion Afrikenn, ki konn bien sa dosie la. Li ti intervenir pandan bann odision devan Lakour Internasional Lazistis dan La Haye an septam 2018. Li finn soulign bann avanse ki finn realize lor sa dosie la. Li osi presize ki lalwa de kote Moris, lalwa li kote Moris ek li konvinki ki sa pou enn bann premie dosie ki administrasion Trump pou konsakre. Migan Punapanaiken. Le 25 fevriye prosin pou fer 6 an depi ki Lakour Internasional Lazistis dan La Haye finn rann so lavi konsiltatif lor bann konsekans separasion larsipel Chagos ar Moris. Dokter Namira Naim ti alepok konseye ziridik Linion Afrikenn ek finn intervenir pandan bann pledwari dan La Haye. Ambassador Namira Naim, thank you for Depi ker, anbasadris Naim pe akeyir favorableman bann dernie devlopman dan bann negosiasion. If we look at it from the legal perspective, I would say, okay, this has been a long time and it's an overdue agreement to be signed and finalized and implemented. But if we look at it from a realpolitik perspective, this is, like, I would say, a very strategic spot in the world where an agreement on transferring sovereignty or taking any decision in relation to it affects world security and the big powers. So that is why, if you think about it from that realistic perspective, well, 6 years, I would say, in general, they are okay because we're still negotiating, and sometimes negotiations take much, much longer than that. Solisite pou enn komanter, etandone ki ratifikasion lakor la, li depann lor lavi prezidan amerikin Donald Trump, anbasadris Nameeranam dir ki li septik. Very, very early to predict. Why I'm saying this, although I know this is one of the first files, I think, that will be looked into. The team of President Trump, they have already been aware of the agreement, the negotiations, and they raised several flags. I cannot say that I'm happy with subjecting an agreement to more approvals. Nou interlokitris souligne par ayer ki dosie Chagos finn servi kouma enn lexanp pou boukou pei atraver lemond pou zot gagn lazistis. I'm optimistic of the changes around the globe and specifically in relation to Chagos, because I think we opened the door to third world countries and those who were denied the rights to come speak out. And no, we still have our rights and we want to uphold these rights, and we want even the major superpowers of the world to recognize our rights. Ena bann diskision pou amand bann Child Day Care Regulations 2022 pou amelior fonksionnman de bann lakres. Minister Legalite de Zanr ek Bien-et Lafami finn deza ena de rankont avek bann responsab bann lakres, ek osi ena bann propozision ki finn fer, li konsern extansion de bann ler ouvertir ek bann ler fermtir bann lakres, ek osi regilarizasion konsernan bann kalifikasion bann carers. Annabelle Volbert. Sa nouvo lakres Brightfield School la finn ouver an septam lane dernier. Li pran bann ti baba ki ena 6 mwa ziska zot 2 zan. Sink carers travay laba ek zot okip enn vintenn zanfan toulezour. Enn travay ki demann boukou zefor. Enn perikiltris, nou kapav dir li enn tipe kom enn mama pou sa bann zanfan ki pas plis de zer a lagardri avek zot. Enn perikiltris, li bizin konn tou so bann peti ki avek li, e osi li bizin kone, parski li bizin kone kouma pou devlop zot. A set az la, zot an plin devlopman, sirtou kan nou dir zot bann konpetans ki zot bizin pou zot aprann dan lavi. Pou kapav fer sa, bann carers bizin enn bon formasion. Se seki Minister Egalite de Zanr ek Bien-et Lafami pe swete. Minis Arianne Navarre-Marie finn zwenn bann responsab lakres sa semenn la. Lobzektif se pou gagn bann propozision pou kapav revwar Child Day Care Regulations 2022. Finn ena propozision lor lanesesite de standardize le kalifikasion de bann caregivers ki travay dan bann kres. Nou finn koz osi lespas ki bann zanfan, ki bann kres bizin respekte. Finn osi koz ler douvertir e de fermtir. Nou, nou demann le gouvernman, be eski zot pe vinn avek enn led, par exanp, eski nou pou kapav met enn zanr de roster system, sasan ke a se moman, sa ve dir pran plis danplwaye. Enn lot propozision, se revwar letan ki enn zanfan reste dan enn sant de vey avan ki li rant lekol maternel. Dizon, si lanfan, li gagn 3 zan an out e an kour dane, e lanfan, li bizin ale. E kan lanfan ale, defwa, bien souvan, li pa gagn plas dan lekol maternel, parski bann lekol maternel, li fini pran zot zanfan depi zanvie, e zot pena plas pou akeyir bann nouvo zanfan. E donk, bien souvan, sa bann zanfan la retrouv zot alamezon e aret zot bann aktivite ki nou ti pe propoz zot dan sant de vey. Enn lot propozision konsern laz pou rant lekol maternel. Minister Legalite de Zanr ek Bien-et Lafami pou osi lans enn apel a propozision ki pou permet ankor plis responsab lakres dan Moris pou exprim zot lor bann sanzman ki bizin fer dan bann regleman 2022. Nouvel deor, aster la, nou koz sa insandi ki finn arive dan enn lotel de lux, dan enn stasion ski, dan Turki, ki finn fer omwin 76 mor, finn aret nef dimoun e prezidan Tirk Recep Tayyip Erdogan finn dekret enn lazourne dey nasional an sa merkredi la. Bann detay avek Farah Kounay. Se tou seki reste de Grand Kartal, enn lotel de lux dan enn stasion ski sitie dan Kartalkaya, dan sant Turki. Dapre bann temwin, linsandi la finn koumanse ver 3h30 dimatin, alor ki mazorite le 200 klian ti pe dormi dan sa batiman 12 letaz. Sa bann temwin finn osi dir ki ponpie finn pran anviron 1 erdtan pou ariv sir lelie. Antretan, sa dife ki finn demare dan bann letaz ki lao finn propaze rapidman dan leres batiman. Enn batiman ki pena sistem alarm. Nou'nn santi li, nou'nn desann bien boner, mo pe dir bien boner parski alarm pa ti ankor deklanse. De letaz ti probableman an fe. Omwin trwa klian sa lotel la finn perdi lavi kan zot finn sote par lafnet. Ena lezot ki finn atas bann kouvertir pou sey sove. Minis Lazistis Tirk finn anons ouvertir d'enn lanket, finn aret nef dimoun, parmi ena direkter lotel. Dan Ankara, prezidan Recep Tayyip Erdogan finn donn lasirans ki pou fer lalimier lor sa dram la e ki pou aret bann responsab. Anou koz sa rankont ki finn ena dan State House azordi gramatin. Prezidan Larepiblik Dharam Gokhool finn resevwar bann manm kor diplomatik. Se enn premier interaksion formel depi so priz an fonksion an desam dernie. Moris antretenir bann relasion diplomatik avek pratikman tou bann 193 pei manm Nasion Zini e sef Leta finn soulign kontribision de bann diferan pei pou devlopman Moris. Dharam Gokhool swet lakonsolidasion partenarya dan bann diferan sekter kouma ledikasion, lalit kont sanzman klimatik ek sekirite maritim. Nou ekout prezidan Repiblik ki pe reponn a Megan Punnappa-Naiken. We will concert our efforts to develop closer economic relations between our countries and ensure an investment-friendly environment. Excellencies, a pragmatic and realistic approach in foreign policy has so far served Mauritius in its diplomatic relations with the rest of the world. Your countries have contributed to the development of Mauritius, and we are keen to consolidate our partnership in many areas such as education, action for climate change and ocean security. Depi 1 zanvie 2025, Moris aplik bann nouvel regleman konsernan itilizasion bann dronn, sou nom Civil Aviation Unmanned Aircraft System Regulations 2024. Sa bann regleman la exize ki bann operater pilot ek osi ki bann dimoun ki pe itiliz enn dronn pou bann tit rekreatif, zot bizin anrezistre zot opre bann lotorite konserne. Nou get bann detay avek Candy Mangra. Laviasion sivil swet avek sa bann nouvo lalwa la, mie kontrol lespas aerien e regle le nonb de dronn an sirkilasion dan lepei. Sa bann mezir la pe intervenir apre plizier ka detekte bann dronn ki sirvol bann zonn ki restricted pandan sa de dernie lane la. Sa bann insidan ena li motive, sirtou pou miz an plas enn regilasion. A se zour, enn santenn dimoun inn deza soumet zot demann danrezistreman opre laviasion sivil. Lapersonn ki pou oper dronn la, li pou bizin donn nou tou so bann done. A se moman la, nou pou ena enn baz de done lapersonn ki propriyeter sa dronn la e ki pou oper dronn la, e osi enn baz de done lor tou bann dronn ki ena a Moris. An s'anrezistran, bann otorite pou kapav egalman gagn akse a nimero seri dronn la ki permet a remont ziska propriyeter an ka bezwin. De plis, le nivo de konpetans bann operater pou evalie afin garantir enn itilizasion responsab e sekirize. Di moman nou fer zafer sertifie, li vinn inpe konplex. Pilot la, li bizin demontre lotorite ki li ena sa konpetans la. Voudre dir ki li finn al dan enn lekol aproprie, li finn gagn formasion aproprie, e kelkin finn koumsi dir, rekomann li avek lotorite ki sa misie la mintnan, li pou kapav fer bann aktivite spesifik parski li'nn fer so teori e so pratik. Melvin Madelon, operater de dronn spesialize dan bann tournaz, finn bizin anrezistre li pou kontigne so bann aktivite profesionel dan le respe de lalwa. Lesiel, zisteman, ena boukou obze ki pe traverse. Par exanp, ena bann avion, bann elikopter, bann aeronef. E mintnan, si nou azout enn nouvo eleman dedan, savedir, par exanp, le dronn, li inportan ki sa dronn la vinn integre dan enn pli larz ekosistem. Il est important de noter que toute personne ki pa respekte sa bann reg la expoz li a de lourdes sanctions. Nou koz asterla Wikipedia ki akimil plis ki 15 miliar vi par mwa an 24 an. A so nesans an zanvie 2001, sa ansiklopedi an lign la finn donn pou mision rasanble, sirtou konekte lor enn mem platform an lign, bann konesans dimond antie. Gras a bann milion kontribiter benevol, ena plis ki de deseni pli tar, Wikipedia finn grandi ek finn ranfors so bann mekanism fiabilite e li defann li parmi bann sit resers ki pli solisite, malgre ki ena konkirans redouble de lintelizans artifisiel. Rupeshna Juda. Li angaze dan dernie lalign drwat ver enn kar siek lexistans. An 2026, lor konter Wikipedia, ena plis ki 60 milion lartik ki'nn azoute ou modifie par mwa dan plis ki 300 langaz. Sa sit la inn inpoz li pandan 24 bann ane kouma enn ki plis konsilte. Dekrir li kouma enn libreri konekte, li aparet premie dan bann propozision lor bann moter resers ki pli itilize. Wikipedia, se 3500 volim, me bann volim ki'nn ekrir par bann imin. Ek biensir, detanzantan, zot fer erer, me an zeneral, sa bann erer la korize par bann dimoun ki kone. Donk, momem, par exanp, depi 2005, mo kontribie a Wikipedia. E ziska ler, mo'nn koriz, mo krwar, 250 lartik apepre. Bon, se pa enorm, me ki si ena de milion de personn kouma mwa, sa fer kanmem pa mal dimoun ki pe travay gratwitman pou amelior enn zafer ki apartenir a tou dimoun. Dan enn min resers, intelizans artifisiel ek bann media sosial, sertin dir ki Wikipedia inn gagn so stati fiab pou tou tip linformasion popiler atraver sipor bann referans presi par rapor a bann nouvo sit. ChatGPT, se enn masinn ki pena okenn, okenn, okenn sibtilite enn imin, e an partikilie, li pena okenn lintelizans, se zis matematik deryer, ek bann algoritm. Mo enn informatisien, mo konpran kouma li marse. Ek kan li konekte lor Internet pou al sers bann linformasion, li pa kone ki zafer vre, li pa kone ki zafer fos. Donk, si ou poz enn kestion zeneral a ChatGPT, an zeneral, li pou reponn ou enn zafer apepre korek. Me nou an 2025, e li inportan probableman ki tou bann zenn, zot literate dan toulede. Sa kominote Wikipedia la, o servis konesans ki ena bann lorizinn bien varye, aksesib a tous, kouma tou linformasion ki sirkil an mas, bizin verifie lasours. Li pa kapav konpletman ranplas bann ansiklopedi ki'nn ekrir malgre bann defi plizier siek de sela. Dan tit, nou ti pe dir li, nou al a la dekouvert Mangalo 240 Years Later ki retras enn de bann pwin for, lorizinn ki pli inportan pou bann esklav ki finn vinn dan Moris pandan peryod fransez. Se enn inisiativ ne depi enn group bann direkter ki finn al lor enn sit ek finn osi kartografie bann pwin ki lie a lesklavaz pou larezion afrikenn. Enn dokimanter ki pe arive dan kad komemorasion 190em aniverser labolision lesklavaz. Nou get sa reportaz Krishan Sitia. Realizater ek senaris Joël Valéry inn desid pou antreprann mizansenn Mongalo 240 Years Later pou fer dimoun konn sa sit ki trouv an Tanzani la. On a refait toute l'entrée là. Mongalo is significant and deserves a place in our history books. Li reprezant enn pwin lorizinn inportan pou boukou Morisien ki bann desandan esklav. Enn sours de peuplement direct de l'île Maurice ki amenn nou dan enn vilaz, dan enn landrwa kote ena enn popilasion, ki mo panse ki reflet boukou lapopilasion kontanporenn de l'île Maurice. Nou bizin montre sa zimaz la. Lokalizasion sa vilaz la ki zordi apel Mgao pa ti fasil pou bann serser. Sit la pa paret lor okenn kart modern, malgre bann vestiz di pase. Azordi, sa sit la enn ti vilaz, me alepok, li ti enn sit ki ti pe export bann esklav, pa selman ver Moris, me osi ver Sesel e ver Lekaraib. Pandan bien lontan, nou pa ti ena bann landrwa spesifik kot bann esklav inn sorti. Donk sa, se enn de bann lexanp. Proze la pou prezante Moris an fevriye pou konferans internasional Les routes des personnes mises en esclavage, l'UNESCO. Seki amenn nou a nouvel letan, ena enn kouran der so ki pe sirkil lor larezion, li pe okazionn bann tanperatir siperyer a mwayenn lor larezion, ena inpe niaz ki pe sorti depi lest, ki pe inflians letan lokal pandan lanwit. Previzion aster la pou prosenn 24 er, mi kouver parfwa niaz, niaz tar dan lanwit ek boner gramatin demin avek inpe lapli lor lest ek plato santral. Pou fer botan par laswit demin, tanperatir minimal pe varye ant 21 ek 23 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Pou ena bann devlopman niaz ki pe atann dan lapremidi demin lor parti west lil avek bann avers lokalize. Pou ena soley lezot plas. Tanperatir maksimal pou lezerman siperyer a lamwayenn, li pou varye ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan pe soufle sekter est, 10 a 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met. Mare pou ot demin 5 er 22, li pou ba demin 15 er 31. Soley pou leve demin 5 er 49. Sa zournal la an kreol morisien fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.